Афымца еихшарҭа Гагра 3 иаунашьҭуа Алашара Гагра ақалақь аҿы инхо ауааԥсыра рыбжеиҵара ироуеит. Араҟа иқәгылаз амаругақәа ажәхьан, ацәаҳәақәа ракәзар, лассы-лассы еиԥҟьон. Иахьа иҟоуп Алшара афымца еихшарҭаҿы ирԥылоз ауадаҩрақәа аԥыхны, ауааԥсыра ироуа афымца ахаҭабзиара еиӷьхартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵаразы. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа аамҭакала аусурақәа мҩаԥыргоит афымца еихшарҭатә ҭыԥқәа ҩба рҿы. Афымца еихшарҭа Гагра 3-аҿы акәзар, араҟа ирыԥсахуеит зегьы: атрансформатор, аихшарҭа маҷқәа, ацәаҳәақәа уҳәа афымца мҩангараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам амаругақәа. Арҭ зегьы-зегьы аҩныҵҟа иаҭаху зегь ҭагылан, еизганы иҟаҵаны иҟоуп. Иқәҳаргылоит, нас дара-дара еиқәаҳашьуеит, наладка ҟаҳҵоит, аусқәа рацәаны иҟоуп макьана. Адәахьтәиқәа аусқәа. Абжа ҟаҳҵахьеит, избанзар абжа ҟоумҵакәан, егьырахь зегьы уалагар, ақалақь иаанхоит, лашарада иаанхоит. Абжа ҟаҵаны, нас арахь иаҳгоит, ара иаҿаҳкуеит, ара атрансформатор иқәҳаргылоит, ари аҿыц иааҳгаз уахь иаҿаҳкуеит, нас егьи ҳалагоит. Убыс ауп зегьы хынџьарагьы, егьырҭ аихшарҭақәа рҟынӡа хынџьарагьы ус ауп ишыҟоу. Иахьа убри ҳаҿуп. Нас уи адагьы иара автоматика, релейная защитагьы иаднакыло рацәаӡоуп. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирҳәоит аусурақәа мҩаԥыргонаҵы алашара шрымырхуа. Ҿыц иқәыргылоу афымца еихшарҭа аҟынтәи атрансформатор ахь инеиуеит 110 киловольт, анаҩс афымца еихшарҭа ацәаҳәахьы инеиуеит 6 киловольт. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа ирҳәоит иқәыргылоу амаругақәа ахархәараҿы ишыманшәалоу, инарыгӡо аусгьы шмаҷым. Афымца еихшарҭа Гагра 3 аҩныҵҟа иҟоу 6 киловольт аҟны ицо ацәаҳәақәа зегьы дара ирымоуп ахьчарҭа, иахьа иуҳәозар, иахьатәи аамҭа иақәшәо. Али ацәаҳәақәа рҿы имҩаԥысуа иахәҭам ҟазшьақәа аазырԥшуа аҟны убысҟан ианахәҭоу, ианаамҭоу иарцәоит. Аԥсны асоциал-економика аҿиаразы аплан инақәыршәан, ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа егьырҭ Аԥсны араионқәа рфымца еихшарҭақәа рҿгьы амаруга ҿыцқәа рықәыргылара ргәы иҭоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.